Yan na! Morning hirit na sa DZGB. Kaiba, ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Doktorindog. Morning hirit, programang maugma, pamparelax pagkaaga, mga baretang maiinit, mga pangyayari sa kapalibutan maging sa ibang nasyon asin sa kinaaban. Ay, gusto ko yan! Serbisyo publiko asin kamugtakan kan panahon. Igwa kita ka iyan. Ka na talaga, Henry M. Kaya gusto kita. Wala nang iba. Ang lalaking hindi inuumaga. Sa programang ini, bawal ang kidi, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-morning hirit. Ngunyan, uya na si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Walking on sunshine. Wow, it's gonna feel good. Si Henry M. ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, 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 good morning. Pilipinas, mga Bicolano, sa manapartikan mundo. Kumusta po kamugabos? Kami po nagalaom na kamugabos na sa marhay na kamugtakan, mga tugang sa Ngunyan Aldao. Anong pizza Ngunyan, Chief Ramer? 27 ano? 27. Tapos ng Enero pala ano? Ha? Sa Huwebes palan, mga tugang tapos na naman tabi ang bulan na Enero. Good morning tabi, Legazpi City, Probinsya Canalbay, mga Bicolano sa manapartikan mundo. Good morning Legazpi, Kabikulan, good morning. Asin po Luzon, Visayas, Mindanao. Maray na aga po sa Indogabos, mga Bicolano. Sa man tabi ka muna katutok sa mga oras na ini. Welcome po sa indong programang Morning Hirit. Kasabay niya to si Chief Ramir Tanay, sa Newsroom News Director Mar de la Cruz, sa Luwas Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta ngunya na pagkaaga sa pagi po ni Chief Reporter Jimmy Nasalita. Kasarabay dyan sinda Karen Ala, Jo Marbien, Dios Babino, Asin, Alarmario. Good morning, Legazpi. Olok lang. Olok lang. God is good all the time. Sabi ni Pading Ray Romero, may minsay si Pading Ray ngunya na atabon. May lang ha. Taraggarigwa si Pading Ray kimagayo na mensahe ngunya na pagkaaga. Ang marhay na pag-iisip nin tao, iyuan minapugol kan sa iyang kaanggutan, kamurawayan niya ang mapagpasensya sa mga karatan na ginibo niya, ginibo sa iya. Mga talinghaga, 19:11. Diyos Maraynal daw, tabi pade. Yan, ngirit sana pade, ngirit. Ngirit Pading Ray, Maraynaga. God is good all the time. Tadtod, basahan ta ka mo kirawit-dawit. Ay sa kuyang pinadala si Pading Ray. So may mga travel dyan, magandang morning na Pilipinas. Good morning, good morning, good morning, good morning. Sige. Bueno, onitabi mga tugang an marhain na bareta sa morning hirit sa DCGV. Mga marhain na bareta. Ano da mga tugang an mga benepisyo sa pagitabi nin pag-inom nin tsaa? Yan ha. Susog sa pag-aadal kan mga eksperto at sinabi kan mga sa testimonials kan sa tuya tabi ng mga kababayan na ang pag-inom da tabi nin sarong tasang kape. Ha?
mga tugang iyo ang sekreto kung tadakol na mga tao ang bakong hirilangon as in siring man, iyo tabi ang sekretong inumon kan mga centenarian sa bilog na kinaban. Ang free radical na iyo po ang mga tugang anyaon sa tsaa, iyo po ang nakakatabang dahilan tahalang kautabi mga tugang ang vitamin E na iyo po ang napatunayan na nakakatabang para makontrol ang atherosclerosis o ang pagtagaskan sa tuya tabi ng mga arteries. Ang polyphenols sa tsaa, iyot na lalo ng pig-apo na catechins, iyot tabi ang powerful antioxidant, makusog na antioxidant, nakakatabang para mga tugang kontrahon para kontrahon kay ni ang diabetes asin cancer. Ay wow, magayon pala na di. Yan po ang marhay na bareta, mga tugang sa morning hirit, Dega rin sinabi di kung anong klaseng tsaa, pero ang naaraman ko, gari green tea ang maray di. Green tea, yan sabi ka dietitian mo, green tea ang maray tabing tsaa, Pag mga green tea, yan tabi mga tugang ansayin doon na pag-inom mo na, At nga ilabas maray konso presko basta green tea iyan databe nakatabang taigwa yan ki polyphenols asin po catechins na iyo po ang nakakatabang para sa pagaray mga tugang kan atherosclerosis o ang pagtagaskan sa tuyang mga arteries na nakakatabang man para mabawasan ang problema sa diabetes asin cancer. Yan Yan po mga tugang ang marhay na bareta. Sige po sa Morning Hirit. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Buena manong report. Hali po dyan sa luwas kay ba mga tugang si Karen Ala atap pa sana, nangarigos na. Buena manong bareta. Morning hirit. Karen, good morning Karen. VP, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Kinumpirmat na kan DepEd Schools Division Office Albay. Nagagamito na para sa swimming sport kan palarong panlalawigan ang 50-meter swimming pool kan Bicol University. Sigun ini kay Froilan Tena ang tagapagparam kan DepEd SDO Albay. Matapos na itugot naman sa nakan Bicol University ang sa indang swimming pool. Sa pinaka-latest sabi VP na pakipag-urong kan DCGB News kay Tena, sinabi ka ining, dahil naman kaya sinda na naanap na ibang swimming pool kundi ang Bicol University na ipigtugot naman sa ng pagamiton sa inda. Dahil kasusog sa iya, iyong man sana ang swimming pool digdi sa probinsya na fit and specifications para sa mga maralaban na swimming athlete dahil kamahiwas, budak marayan ang estado. Panagad pinaliwanag man kan DepEd SDO Albay, naaarig laro na sa naninda kaibaan gobyerno provincial kan Albay, suklurin baga tabi IVP na pighagad sa Indatan Biyo, dangan kaipuhan ilag sa swimming pool para mamantinir ang kalinigan kaini durante kan palaro na sindaman sanaan magaramit. Katakod man kaini, nagpahayag manin pasasalamat ang DepEd Albay sa Bicol University, partikularmente kay Madam Karina Sales, ang Director kan Institute of Physical Education, Sports and Recreation, sa pagtugot kaining ibukas sa inda ang swimming pool para sa palarong panlalawigan sa ibong bagakan naging problema ninda sa pagparaanap din tamang venue sa kawat sa ini kung magigirumduman paano dahil sa mga isyong physikalidad kan swimming pool sa Provincial Sports Complex dahil ini magagamit na para sa palarong panlalawigan kung kaya nagpahayag kan nakaaging aldaw ng permiso ang Provincial Engineering Office sa Bicol University kung itugot kaini ipagamit sa inda ang 50-meter swimming pool kan Biyo bilang alternatibong opsyon duman sa swimming venue kan palarong panlalawigan hanggang sa ipigtugot sa ini kan Bicol University. Yan tabi ibiti ang latest may kinaaraman sa paparaning palarong panlalawigan 2025. Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa report. Basta Morning, Henry M. Salamat Karen sa mga bareta. Sabi ni good morning kay Bossing Lunito Gavria. Good morning aya, God is good all the time. Pa-shoutout tabi kay Mr. Benji Dapugi. Yan, shoutout tabi kay Benji Dapugi. Yan.
Mientras tanto, Alarmario, nasa linya. Good morning, Padi. Go ahead. Good morning, Pade. Kinaugma ang mga taga-barangay Taysan ang advance na informasyon sa makapusong itatao sa inda kan gobyerno lokal sa maabot na Valentine's Day. Sinabi ni Liga President Board Member Hisham Ismael sa pabayle kan Pinudidays kan Sabado sa covered court kan Taysan na nakaplano na ang pag-award kan titulo kan data asin harong na naistaran kan mga taga-resettlement site sa maabot na Valentine's Day. Sharing sa inot ng sinabi ni Mayor Pido Garbin Jr. sa programa Kalako Bicol kan Sabado na 800 na mga pamilya ang haluyo nang naka-star sa resettlement site. Alagad dahil sa inda na award ang nag-asin harong. Nagamit pa ini sa politika sa haluy na panahon. Sigon kay Garbin, ang para sa tawo, dapat itao sa tawo. Kinonfirmar pa ini sa pahayag ni Board Member Ismael kan Sabado na kasado na ang siring na plano. Bako sa nayan, ang saudan pa kan barangay Taysan, gigibuhon pa ining 2 stories. May budget naman ini. Agay na ikinaugma kan mga taga-southern part na kan Legazpi na maghinabang, lalong-lalo na ang mga taga-barangay Taysan sa liderato ni Kapitan Ben Rosin. Yan ba di ang bukaras kan informasyon di southern part ng Legazpi. Alarmario, DCGV. Basta Morning, Henry M. Thank you pa rin text na taban mga birthday greetings natin 0996-203-0034 0928-775548 ha? I-text po ang mga birthday greetings mamaya ha? Morning. Papasadahan tayan. Good morning tabi kay amigong Jonas Rosal. Yan ha? Basahan ko daw kambuki rawit-dawit ha? May pinadra sa kuyang rawit-dawit tigdi si Quentista. Yan ha? May pinadra sa kuyang rawit-dawit si Quentista. Yan. Alright. Tagalog ini. Ang titulo, babae, paano ka, gaano ka katatag? Yan ha? Babae, gaano ka katatag? Sa pagharap ng problema sa kapaligiran, sariling pasakit ng pamilya ay nararanasan, naway may makitang sagot sa iyong pinapasan. Babae, gaano ka katatag pag ang iyong anak nalihis ng landas? Pangarap na tagumpay ay di niya dinanas, sa halip na gumon sa droga at siya'y napahamak. Babae, gaano ka katatag sa pagharap sa problema na iyong pinapasan? Humanap ng solusyon na sukat ikalutas nang gumaan ang dibdib na siyang naging lunas. Babae, gaano ka katatag kung ang iyong asawa'y sumakabilang bahay? Responsibilidad ng asawa'y sa iyo, lahat nakaatang binuong pamilya kaya maging tagumpay. Babae, gaano ka katatag kung dumating ang oras na iyong panganganak? Nang isang paa natin ay nasa libingan. Pag nagkamali ka, kamatayan ang kakahantungan. Babae, gaano ka katatag kung ang kapaligiran mo sa kasalan ay nakasadlak? Anong gagawin mo? Pag sila'y makaalpas, nang sa tuwid na landas sila ay lumakad. Babae, gaano ka katatag sa paghanap ng tuklas? Sa pagharap sa mundong ibabaw? Pag sumapit ang kagipitan ito sa ating buhay, ito kaya'y
Mali palang pagkabasa ko. Uliton ta. Babae, gaano ka katatag sa pagharap sa tukso sa mundong ibabaw? Pag sumapit ang kagipitan ito sa ating buhay, ito kaya'y ating malalagpasan. Babae, gaano ka katatag pag ang ating kapamilya'y nagkawatak-watak? Paano mabubuuhing muli para ito'y tumatag at makamit sa katahimikan ating inaasam? Babae, gaano ka katatag kung sa trabaho mo'y inggit ang umiiral? Manindigan ka pa kaya sa tamang panuntunan ang paggawa ng tama at mabuti kahit sila'y nasaktan? Ang lahat ng nabanggit ay tunay na nangyayari. Kung mahina tayo ay magiging walang silbi. Subalit pag tayo'y nakatuon sa Panginoong Hesus lagi, lahat ng problema ay kalutasan mamamalagi. Palakasin, patatagin ang pananampalataya. Sa Panginoong Hesus, lubos itong nagtiwala. Walang imposible pag itunoon ang tiwala sa ating dakilang Diyos na makapangyarihan, purihin lagi siya. Sa Diyos lahat ng papuri. Salamat, your avid listener, Kwentista. Yan, the best. Babae, maraming salamat po sa iyong pakikinig sa Morning Hirit. Thank you, Tabi, Kwentista, sa pinadarang tula, digdi po sa tuyang programa, mga tugang sa DCGB. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. I-text na mga tugang at mga birthday greetings. Papasadahan tanang niya na pag-aaga. Belated happy birthday po to Sugar Madilar ng Pag-asa Daraga Albay from Mading Miletro Brigado. Yan. Good morning. At saka, good morning, Tabi Migo. Holiday mananggad sa January 29 Chinese New Year. Pade, anong bareta, Pade? Ako pag-declare din yung holiday mananggad. Ang Chinese New Year na, de paso Malacanang ano? Paring Mar, wala pa po, ha? Dahil patabi kideklarasyon sa Malacanang kung sa 29 ang Chinese New Year. Kung 29 tabi, dua kita ma-interview pa lang kita, ano? Kasi pala ang in-charge kayo na pwede tang makauron sa Chinese New Year. Saga daw kauronon ta. Ha? Ay, ang activity kang Chinese New Year, pizza dos. Taba ding, di ba? Pizza dos ha? Pizza dos tabi ang Chinese New Year, ang activity. Pero ang Chinese New Year is 29. Sige po, salamaton. Sige ta, pasadahan tatabi ta make mga kakaurunong kita. Ang yan na Year of Wood Snake. Yan. Pero grabe nagpupuro-puropot kay ni. Okay. Good morning, Henry M. Pakigreet po sa kuyang tugang na birthday ngunyan. Happy birthday. Hali kay Loling. Yan, Loling. Good morning. Ay, pangyari Loling. Di mo ginarada. Wala din sa pangaran ni kantugang mo pala. Dahil mo sinabay so pangaran kang tugang mo, pangyayari sa maabakano, Luling. Good morning, Kuya Henry. Pakigreet po sa kuyang tugang man na si Camela. Ayan. Na si Camela, digdi po sa Barangay Tugus. Sa indo ining Barangay Tugus na ini. Hali kay Kuya Rudy. Yan. Good morning, Tabi. Henry M. in the morning. Yan. Salamaton, Tabi, sa tuya na para antabay. At saka good morning daw. Pakigreet po kay hapot ko lang po kung may spokesperson na ang syudad kan Legazpi, sabi ni Jerry Bailon. Ay, di ko, Tabi. Garo na iman kayo, Tabi, pare. Pare, Bigong Jer, garo wala man akong naraman na. O baka igwa ki undesignated. Di ko na. Latoso. Paringger, latoson ta kaya ko nagkari. Kape na nga ni, pade. Mana, kapean mo nga ni. Mana. Paringger, kapean mo. Mana.
Good morning kay Paul Binyas, Tabi, Jocelyn Broquesa, good morning Tabi, pabati kay Zenny Milyete na happy 60th birthday sa kanyang unyan. It's Monday, Zumba later, 6 p.m. Second floor activity center. Uy, pwede magdyan. Ako kaya, gusto ko kaya gari mag-oro exercise. Pwede ang lalaki dyan mag-join. Tabi sa Sendong Zumba Tabi, Madam Jocelyn. Good morning, Tabi. Pabati po kay advance happy birthday kay Embet Canieta alias Tilapia. Sabi ni Justin Bulawan. Uyog-uyogon mo yan. Julieta Constantino Palangka. Good morning. Bet Marvin, maray na aga po hen. Good morning. I once lived at Delta Subdivision Sitio Tico from Davao City. Yan, sabi ni Rosalina Noite. Good morning, Tabi, sa Davao. Good morning dyan sa Indo, ha? Good morning, Herit po from Hagnaan, San Jacinto Masbate. Sabi ni Renen Kabilagin Letada. Emerson Nusiliado, good morning po dyan sa Masbate. Kumusta po dyan sa Nusiliado family sa Bagakay, Legazpi, Tabi, sabi ni Emerson. Good morning, Tabi sa Indo. Tito Bermejo from Kubo, Pandan, Catanduanes. Yan, ha? Good morning, Tabi, sa Kubo, Pandan, Catanduanes. Aha. Good morning. Halat ngo na, Pwede daw mag-join sa sige, pag may oras ako mapit, magtaga-surusumba lamang kita. Di mo dyan kayo po natatao ding magbaili, ano? Importante ako magsunod-sunod kang step, di ba? Yan, ha? Ikat si Pramer, adalan, pwede ka na kayo kunday kang duty. Good morning, Tabi. Pakigrit kay Mama Rodila na bisihon, mag-init kitubig kay Ethan and Eman Enohosa, pati kay Lorenzo Felix Oraldo po kami nakantabay sa DCGB. Salamat po, sabi ni Rose Galorio Balderrama. Yan. Jonathan Palmones, Jing, pakicheck na tabi, Jing Suapta, DCGB Live App. Igron na tabing audio, pakicheck tabi, sabi ni Jonathan Palmones. Marlene Luna, sa Gabos tabi, natugang ko, na atabon magmata, si Ate Beth. Good morning. Marcy Guzman, good morning, Tabi. Marlene Luna, sa Gabos natugang ko, atabon magmata. Ayoko na to. Emelina Ludana from Bagong Bayan, Daraga Albay, Evangeline Llagas. Pakibati po sa kong agom na si Edwin alias Buyet na nagdadangog. Salamat po, sabi ni Evangeline Llagas. Sabi man ni Rosa Betis, pabati po sa Heaven's Fire, friend Agarwood T, Lance Bitano Ligaspi from Malate. Jocelyn Bunyon, good morning, Tabi, sa Bunyon family from Morera, Ginubatan, Albay. Samuel Hope, Asikasuhan, Mutabi. Yan. Chapuring Almelia, maray na agad, Tabi. Tamang-tama, sir, si Ma'am Karina Sales ang Zin adyan, sir. Sabi, talaga. Sige. Jean Bilog, belated happy birthday po kay Patrick Dicano. Salamat po. Josel Binaya, good morning, Hen. Yes, salamaton. Yan, Tabi, mga tugang sa tuya na mga birthday greetings, buda iba pang pagbati. Ngunya na pagkaaga digdi po sa tuya na programa. Good morning, Henry. Pakigising kay Ina. Yan, Ina. Good morning, Tabi. Henry, it's a cold morning. Talaga, malipot. Yung mananggadadig. Sa totoo lang, malipot. Pero pag matakong niya na mga 4:30, brown out sa mo, dinaplos ako Tantod mga before 5, nagluwas sa kuryente. Pamahaw po kay Papsi Mustar sa Bangkirohan. Good morning! Happy 29th wedding anniversary sa sakong mga magurang, Joey Azul, Rosalie Azul, and Rose. Yan. Salamat! Kailan po ang pakisuyo, Tabi? Congratulations to our brother Apo, Engineer Gerardo Ebrada, being elected as one of the Board of Trustees ng Bugay Bicol University General Alumni Association Incorporated. Salamat, Tabi. Good morning. Kailan mamigay ng ticket sa Fiesta Chinoy? Ay, dai pa po. Wala pa. Kita-chat ko daw si Ma'am Tina. Yan. Ano nga nito? Si Ma'am Tina. Chang, ano pa yung ding?
Tang, yan, ha? I-text ko si Ma'am Gina Tang, yan. Okay, muna ma-interview kita dyan regarding sa pigaapod na Year of, ano ito? Year of Wooden Snake. Yan, iyo tabi yan, ha? At saka, sabi ni Dr. Raul Bendian, pakigri-tabi happy birthday to Mrs. Joanne Oliva D. ng Orosite High School. Yan, ha? Madam, good morning tabi sa mga teachers kang Orosite High School. Birthday pala ngunyan ni Mrs. Joanne Oliva D. Tabi, Madam, happy birthday. Sabi po ni Dr. Raul Bendian. Maray na aga po. Ito, sukan palan, so kasalang bayan. Adi, taulitong ko na lang ini, ano, tabi, Madam, taulitong ko 7:30, ha. Sabi ni, ano yan, Madam, ano yan, igwatabi ki kasalang bayan, mga tugang civil registration caravan program ni Mayor Garbin, tabi sa mga unregistered birth certificate darahon ang PSA, negative certification, baptismal, school record, PhilHealth record, national ID, barangay residency, certificate of marriage, certificate of parents. Yan. So mga ini pang dadarahon kundi tabi ka mo naka-registered, kundi ka mo mga birth certificate. Yan, ha? Para mahiling tabi sa pangaran nindo. Ngunyan, interview sa mapartisipar sa kasalang bayan sa maabot na Pebrero 14, darahon tabi ang sinumar, birth baptismal certificate as in valid ID. May asistensya po para sa clerical error sa birth, marriage, death certificate. Iba pang kahaputan manungod sa civil registrar. Yan. Undi tabi ang kwanda tabi schedule kang civil mobile registration caravan February 1 Arimbay, Covered Court February 8 Taysan Covered Court, February 22 Bangkiruhan Covered Court, March 1 and 8 Bagong Bayan Covered Court, March 15 and 22 Orosite Covered Court. Time 8 a.m. to 12 noon. O yan tabi para tabi sa schedule kan civil registration mobile caravan. Dua po ini palan. Primero, so mobile caravan tabi, no. Ikadua, so kasalang bayan tabi. Sabi yan ni Ma'am, ano yan? Sabi po yan ni Ma'am Presi, no? Tinik sa kuya, mga tugang hali po dyan sa City Civil Registrar. Yan, okay? Yutabi yan. Good morning kay amigong Dr. Glenn Isip. Amigo! Maray na agad tabi, boss. Kumusta? Tugos Migo Sorsogon. Good morning. Okay. Sorsogon palan ini. Sabi ni Toy Rain. Maray na agad tabi, boy Toy Rain. ¿Cómo está usted? Buenas tardes, buenos días. Buenos días. Buenos días, amigo. Senyor Toy Reynoso, maray na aga busing. Alright, o sige, aramon ta ng mga tugangan, mga headlines in the morning. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Aramon taroan mga headlines, mga tugang sa pag-aaga. Kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Hali dyan sa newsroom, kandi si GB. Good morning, Paring Mar. Good morning, BB. Good morning sa mga tabang-tabay. Headlines ko niyan. Malacanang Piglinaw na bako National Holiday, Enero 27. Nyan, Sa Muslim lang. Okay. Diwa lang sa farm. Okay. Kaya sa 13.2 milyon na Pilipino, pagkakonsiderar ang sa indang sadiri bilang TIOS, sigon sa Okta Research. Pagrambong kan ekonomiya kan Pilipinas, kikibo na mas inklusibo kan gobyerno. Pantang komerek pabalo na makapag-imprinta nin 1.5 milyon na balota kada aldaw. Mapo naman ang printing ngunyan aldaw.
Presidente Bongbong Marcos nakisumaro sa pagselebrar kan Muslim Filipino community sa Al Isra Wal Mirage. Aha. Bangsamoro government na mundo sa Basilan Ambus. Mantang 2025 national budget ay maapektaran maski questionon pa sa Korte Suprema. Sigon kay Executive Secretary Lucas Bersamin. Pilipinas dahil nakadepende sa tawang kan Amerika. Aha. BICAM nagkasundo naggibuo ng Independent Planning Agency ANEDA. Mantang 28,000 na Pinoy nurse nagkuha kan US licensure exam. Ang rason nababaan sweldo digdi Nan. sa Pilipinas. Tapos. Operasyonin pang-espiya ng sarong Chinese national daing basihan sigun man sa Chinese Embassy. Pero sinabi kang Bureau of Immigration na ang Chinese spy sobra sarong dekada nang nagtitinir sa Pilipinas. Grabe man, ade. Nakahagom pala ng Pinay. Nag-abot ng 2013 sa Pilipinas. Nakahagom kan 2014 nin sarong 36-year-old na Pinay. Iyo ano? At hindi na nag-star. Ayon. Ayan. So, bahala na sinda. Ipapadeport tayo ni pero baka maatraso dahil siguradong sa sangatan na magkakanig. Kaso ano, di na lang kulungon yan. Oo. O kung mapatunayan nagkasala. Okay. So, yan dito mga ilegs niya na pagkagamantang tulong Marian Shrine ang tinawan ng National Shrine Status kan CBCB. Aha. Okay. Headlines ko niya na pagkaga. Ito yung PYS Enterprise sa napos na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Oros at Legazpi City Basta Radio. I-PYS niya yan 24/7. Konektado ko mo mag-download. Hindi po si Mardila. Good morning. Thank you, Paring Mar. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Good morning, tabi dyan kay Bossing Raul Calio and Marisa Calio. Yan, sa PYC Enterprises. Yan, kung man ka mo gusto ka mo magbakal ki mga VHF radio, kumasiring sa nakamo dyan. Marayon ang signal. Makusugong pati. Buda yan. Gari may mga kwan sa dyan. May mga laptop siyang second, mga kwan used laptop dyan. Ha? Gari pwede ka mo dyan. Magapot-hapot. Iyo po. Okay. Aramon tada muna ang pag-asa. Mga tugang sa kamugtakan kang panahon. Alas 5:39 na po nin pag-aga sa indong programang Morning Hirit sa DCGB. Try natin ang latest. Good morning, Sir Ariel. Welcome po sa DCGB. On air ka na po para sa latest forecast. Ngunyan pong Aldao. Go ahead. Try na aga po para po sa weather forecast ngunyan na Lunes. Dagos pa man na nakaka-apekto sa bilog na Luzon ang Duros Amihan o Northeast Monsoon. Samantalang easterlies ang nakaka-apekto man sa natatadang partikan sa tuyang nasyon. Sa Kabikulan, dahil man sa Duros Amihan, nilalauman man ang bagya hanggang sa minsan na panganoro na kalangitan, asinyaw naman ang tsansa ng mga pulo-pulong maluyang pag-uran. Katamtaman hanggang sa makusog na Duros na hali sa norteng sirangan na mamamatian, na may katamtaman hanggang sa maalo na kadagatan. Tinatay ang agwat ng temperatura ngunyan na maghapon sa bilog na Kabikulan, puon 22 hanggang 31 ang taas kang Celsius. Ang saldang, masirang alas 6:12 ngunyan nin aga, masunod pa dyan alas 5:44 nin hapon. Alidigdi sa DOST Pag-asa. Salamat, Sir Ariel, sa report. Hali po dyan sa Pag-asa DOST. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Tuloy-tuloy ang mga balita. Joshua Bino may report. Joshua, good morning. Come in. Come in, Joshua. Yes, Bibi. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag man niya itong pareta, ni-relieve na o tinangkas na sa iyang pwesto ang Deputy Commander kan Coast Guard Station Masbate na binistong si Lieutenant Junior Grade Arjon B. Ilumba. Kunyan na nagpapadagos ang pinaglibong investigasyon kan Coast Guard Central Headquarters sa nakumpiskar na 170 million pesos kantidad ng illegal na droga, partikular na shabu, sa Pier 4 sa Cebu City kan Enero 23, 2025.
Ang rason kan sayang pagkakarelid nagbutwa sa inisyal na investigasyon kan Coast Guard Central Headquarters na ang bihikulo na pinaglunadan kan kontrabando partikular na 25 kilo nin shabu daiman na inspeksyonin marhay bago maglunad nin sarong passenger o kaya roro vessel na nagbiyahe hali sa Masbate pasiring sa Cebu City. Naghali ang rorong ini sa Masbate bandang alas 10 ang banggikan pitsa 22 asin nakaabot ini DPNR sa Cebu City mag-aalas 7 na kinaagahan pitsa 23 kung sa ina ini inabangan kan mga otoridad naging question kan mga ini kung nung nakaabot pa sa Cebu City ang bihikulo ang kontrabando asin day na dagok ini duman pa sa Masbate kung kaya rason para magkondukta ng investigasyon nagbutwa digdi dahil managkaigwanin masinsinan na inspeksyon rason kan pagkakarelid kan nasabi ng Deputy Commander kan Coast Guard Station Masbate pag-abot sa Cebu duwang high value suspect ang na-arestar sarong 41 anyos na lalaki hali sa Isabel Leyte asin 63 anyos man na babae residente kan Ermita, Cebu City ang naaresto matapos ang nangyari ng operasyon. Mientras tanto bilang response kan Coast Guard District Bicol mag-anunsyer man ini sa paagi sa indang press release na mag-deploy sindanin dagdag na mga K9 units digdi sa porsyon kan mga pier sa probinsya kan Masbate tangani nang masiguro na masinsina na pagkondusir nin mga inspeksyon tangani day na mangyari na sinda malusutan pa nin manlain-lain na mga kontrabando na pwedeng magluwas o kaya mag-agi digdi sa Bicol region partikular naman sa probinsya kan Masbate. Tulong K9 narcotics detection dog asin tulungan na mga explosive detection dog na pinag-deploy kan Coast Guard Bicol sa mga pier digdi sa Masbate. Sa parte kan pahayag kan Coast Guard District Bicol, magapadago sinda sa pag-ibo kan sa indang mandato na dapat mahigpit na mag-check sa manlain-lain ng mga pantalan karang bako sana para sa kaligtasan kan mga pasahero nagluwas-loob sa Bicol kundi nga deman kita maagihan nin manlain-lain na klase nin mga kontrabando. Yan bitan dagdag na istorya, Joshua Pino, DCGB. Salamat Joshua sa report hali dyan sa luwas. Si Henry M. ang lalaking hindi inuumaga. Mientras tanto, Jimmy, nasalita may dagdag man na report. Jim, good morning Jim. Yes, BP maray na aga sa mga para antabay, questionably an erection, Bicol ka ni. Anong eleksyon? Erection. Pagpatindog. Questionably an erection. Common Tower. Questionably ang pagpatugdok. Pagtuog. Kan Tower. Natasanta ka dyan, Jimmy, na. Sige, go. Questionably ang pagpatindog kan Common Tower, sophisticado inita BBP high-tech. Dahilan sa pwede digdi dumalagan an smart pwede an globe signal. Double na. Doble? Sarong tower, duwang telcos? Duwa na. Ayos man ano. May petition letter o garing ang mga residentes kan Purok 7, Barangay San Francisco sa Ginubatan, sa likodan sa Nainikan Ubal, kung saan nag-aksyon si punong barangay Ando Namya, matapos na makanto sa sayaan petition letter, pinasyaran ini kasudma, asin ipinapundo ang pagpatindog kan tower. Alang ka na tower ini ta BBP? Oo, talaga. Tunggol, taday na pinadagos, an kahaditan kan mga residentes kaya baka may emission in radiation. Ako day pa man nag-under, Jimmy. Day pa man. Nag-under na? Day pa. Nagpatindog. Nagpa-erect pa sana. Okay.
Okay. Kaya nga ni Pinondo na talangan man. Nya ba ko dapat yan bago magpatindog, may permit mo na yan sa LGU o sa barangay? Iyon na nga ni pagnalaskan mga residentes ta garing iya pigi dalit ta maski bang ginagtatrabaho. Pero may permit yan. Gaday man nga ni nagagi sa barangay. May problema kung May arugan, problema pwedeng questionon talaga. yan. Pwede questionon ni Kapitan Ando na miya. Kaya nga ni questionable ang ereksyon. Winda. Maringay. Sarawayo na Jimmy ni na. Okay. Papagalan ba kung questionon ang ereksyon mo? Okay. Pingalas ako nata dahil nagagi sa public hearing. Oo. Basta na sa nang buminutuan pagpatindog kan tower. Iyon o. Amerikano daan tag sa diri pati. Amerikano? Oo. Dahil sa totoo lang may permit dapat yan eh. Wara. Kasud mapigpasira ni Kapitan Ando nami on site, pinareceive so petition letter, stop mo niya kamo. Oo. Ay man nga so mga inabutan digdi na inabutan ko man, nainot si Kapitan. Mga trabahador man sa nini nakakontrata kan pagpatindog kan tower. Oo. Ngunyan, so pinaabot na ini sa project engineer. Sabi makikipag-horon by Wednesday or Thursday sigon kay Kapitan. Tan sabi ni Kapitan, dahil man nga nagagi, dahil man in public hearing, dahil in reclassification kan daga, na supposed to be mag-aagi ni sa munisipyo. Tama. Correct. So action agad si Kapitan Ando Namya and dapat na masunod ang proseso dahil ang taan mga tao dapat masabutan kung natataigwanin araw kay ni Digdi. When is Kapitan? Di kayo na papinalis ko na pinareceive ko sa mga petition ng mga residente. Napundo na. Ali ako dito, binalikan mo kuno kangina. Pinareceive ko sa petition ng mga residente kina. Pinundo na. Basta pinasiguro ko initas na so naging yung mga tubo. Kasi pinasiguro ko magilay na inabutan ko sa basta hindi madispido, makadispido. Nakipag-appointment na sa akin sa project engineer. Ano da? Nakipag-appointment na sa akin sa project engineer. Nuare. Public hearing. Nuare. Sa Kulis Uibis siya to. So, pag sa dilong daga, pina-apply ko lang sa reclassification. Ayun ang proseso. Ang proseso. Mumunsang ko lang ninda. Danan sa consultative meeting. Diyan sa mga residentes, tanganing magkarilinawan kung ano man ang gadan kuankahan. Pinareceive ko kayo na so dito sa kinakinuntak na sa project engineer. Very good. So, common tower pala niyan kan Globe tapos Smart? American Tower. American Tower? American Tower ang tagyari kina. Globe dahil Smart ang mga takad. Di ko pala niyan. High-tech. Oo. American Tower pala ini. Maringan ni bako Chinese. Iyo. Okay. Dracula na tubo? Iyo, pag Dracula kaya sa Amerikano. Amerikano nga ni. Yan tabi bipe. Ano to yung pinag-subaybayan ni pinag-bisita kaso hapon dyan sa Purok 7 sa Barangay San Francisco sa Ginobatan. Abangan na sana yan, Bareta Kanan ba footage, DCGB News Online. Salamat! News page. Jimmy na salita. Well, pinadili mo ako, Jimmy sa DCGB News. Maikog pa pala na. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, Jim. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Aram no nindo mga tugang naan mga pamilya kang prutas na citrus. Yan databi pag pinudo mo na bako panghinog, day na databi nagihinog. An mga hinog sana kaini an pag pinudo mo talaga sinda mga tugang napadagos na hinog. Sabi lalo na mga tugang an mga oranges. An oranges daw only ripen on the tree if picked too early
an orange won't ripen. Ibig sabihin, ang hinog daa mga tugang na oranges na pinudo mo sa sa puon kaini, iyo sana mga tugang ang pwede mong mapakinabangan. Pero databi an bako pang hinog, pag pinudo mo iyan in atab, di naman po naghihinog. Iyan databi an connection, may connection sa iba pang mga klaseng oranges, mga tugang sa kinaban. Talaga, dapat palang kaan nga yan aranghita. Iyan na ano panganian, mga kondyan, aranghita. Sa mga lokal tadigdi, mandarin, di ba? Yan. Yan databi mga tugang. Dapat pudon mo yan, mga tugang na hinog. Pero pag pudoon na hilaw, yan tabi din naman daami na hinog. Paningit sa Morning Hirit. Yan po ang mga dagdag na karaman sa Morning Hirit. May rawit-dawit na pinadala si Pading Ray ang titulo, hadok. Basa unta daw ang rawit-dawit ni Pading Ray na ang titulo, hadok. Yan. Salamat po Diyos ko sa manamahirakon. Sa pamilya, sa gabo sa muya, ikapadabaon. Gibuhang maugma, ang bilog mingal daw. Nayaon na kakaiba, kami mo atamanon. Diyos maray na aldaw, kita mag-morning hirit. Kaiba si Henry M, kita magngirit-ngirit. Mari na, so gusto, sabay nang magtigsik. Tais-taison talamang ansatuyang isip. Tinigsi ko ang hadok, inidakol na klase. Ang paggamit ka ini, siyempre man depende. Sa sitwasyon o okasyon, dapat ibinabase. Dai ipigpirit, kung dai mapupwede. Matibayong palingiran sa ibang punto, ha? Ako nga ni, sarot naman sa nakikisan ko, si Mrs. naman sa Tinigsi ko ang hadok sa pandok nin magurang. Nang pagkamuot saro sa kahulugan, yan ang pagrespeto kay baan pagalang, asin ang karahayan, iyo ang ladawan. Tinigsi ko ang hadok na hinadok sa angog, sarong tada man o sarong tanda man na igwang pagmakulog. Sa mga namumutan o mga manungod, naging iniginigibo sa tama na pagpaurog. Tinigsi ko ang hadok sa nguso, iyan kung sobra ng kaugmahan sa puso. May bendisyon kan magurang kung kan padi pinagsaro. Ingatan ang relasyon sa maraot matukso. Tinigsi ko ang hadok kung iyan sa kilikili. Kung may problema man ang paghiling na dudoble. Kung daraga kang hinadokan nin lalaking may bigote, kuidaw ka pasiguro kung tunay o dain na pwede. Yung mo hadok sa kilikili. Tinigsi ko ang hadok, ini naiiba. Ang hadok sa kamot, nin sarong daraga, yan pagrespeto o sa namumuot sa iya, may malinig na intensyon na ikakaugma. Tinigsi ko ang hadok na day pwedeng banggiton. Bawal isa publiko, kaya may limitasyon. Dahil igwang hadok na pwede kang rauton, nabasang na sana kung inigigibuhon. Tinigsi kong hadok kon bago magturog, kay puhanin mag-agom, nganing iwas riwok. Ang gustong sabihon, sinda maging nanok, sa pagturog ka iba, pandok na nakaulok.
Thank you, Tabi Paring Ray. Tinigsi ko ang hadok. Ang hadok ay sari-sari. May hadok sa pisngi, may hadok sa labi. May hadok sa kilikili. Dahil at mga kami nagdadagog na mga aki. Ano tabi, Ma'am Ruben, sa imong masasabi? Kiligonon kapag ang adok ang topic, garo iyo ang hilig mo. Ini man si school head Ruby. Ma'am Ruby, mga style mo na naman na. Abo ko magtara, Ma'am Ruby. Good morning, Henry. Ang tupada, may tupada da AMWF, sundo na daa sa pista sa Mayo, dahil daw papundohon kan local police, ta may bas-bas hali sa taas. Kaniguan man na. Ang tupada ba, pigutugutan na yan, gari perang simana bago magpiesta. May tupada dyan sa pawa. Sabi kan texter ta, sige daw, tayo pa, check ta daw ini Grabe, Mayo pa ang tupada, January pa sana may tupada na. O sige, tayo pa double check ta kung totoo man ang ini na mga dispatches na ini na pinaabot na tuya. Chinese New Year was already declared holiday by presidential proclamation 727 last December 2024. Matindi ang tirada ni Dr. Alan Lucanyas. Dr. Alan, maray na agad tabi migo. Sige daw, tayo check ko, ha? Salamaton tabi sa imo. Busing, maray na aga. Good day, BP Hen. Sa pakigreet, happy birthday kay Rene Portillo. Oy, so sa kuyang amigo na retired police dyan sa Daraga. Saro ini mga tugang sa retired police. Saro ini sa mga maray na pulis kang mga nakaaging panahon. Saro ini sa mga retired na mga pulis na maray kan mga nakaaging panahon. At saka uli pala may chat si Dr. Alan president yung mananggad ni pirmado ni siya nakapirma digdi sa boton ta daw kay maray nakapalaman digdi declaring the regular holidays and special non-working days for the year 2025. Alat ko na ilingon ta nung mananggad January 29, Chinese nationals all over the world will celebrate Spring Festival. Yung mananggad pirmado na inini kwan. Pirmado na po inini ano pa ining iba digdi regular holidays. Special non-working holidays, All Saints Day, Feast of Immaculate Conception, December, Special Working Day, EDSA Power Revolution Anniversary, additional special non-working days. Yung mananggad Chinese New Year, January 29, Wednesday. Di ko sabihon, holiday tabi sa 29 sa Miyerkules. Holiday pala sa 29. Miyerkules tabi. Walang pasok. Yan, holiday. Chinese New Year, national sa 29 tabi. So nagharap po tabi dyan. Tabi, nakadeclare pala iyan susog sa pinirmahan ni Lucas Bersamin. Tabi. An executive secretary date ka ini para sa Presidential Proclamation 727. Very good, Dr. Alan. Salamaton, boss. Salamaton, Dr. Alan. Good morning, tabi kay Pading Olive Ramirez. Ang mabuot na agom ni Mading, the former councilor Ramirez. Yan. Diyan po sa Barangay Orosite. Si Madi, kandidato mo yan, di ba? Kandidato ba ganyan si Madi? Na Ramirez. Agom ni Pading Olive na Ramirez. Good morning, Padi. Ano nga sa first name ni Madi? Ano, tabi? Si Premier? Ano? Alita daw tabi, si Premier, ano nga ang pangalan? Liga mo na ngayon, pati sa pangalan ni Agom.
Pangyari sa Maabaka, Kagawad, Lilian. Yan, masabi si Madip. Ano na ngayon pa di ang pait mo? Paglingaw-lingawan mo na ngayon pa di ang pangaran ko. Councilor, kandidato niya si Madi. Councilor Lilian Ramirez. Yan, ha? Ito, babati po sa happy birthday kahapon sa aki ko na si Don is Oropesa. Bienan ko, mamita asin Ate Cecil Rolda Meneses ang sa kuyang hipag. Grabe, sarabayan sa birthday, adi. Digding nga po yan sa Lumakaw, Ginubatan, Albay. Happy birthday! Sabi ni Madam Abel Meneses Oropesa. Yan. Don Oropesa, tabi so aki niyang magayon sa iyang panugangan, mamita asin Ate Cecil Rolda Meneses ang sa iya manahipag na magayon. Yan. Good morning, tabi Kuya Tony Reyes. Lilian ngaya tabi ang pangaran. Okay. Nagkape ako ngunyan. Nag-report. Jerbailon, latuson ta ka dyan na. Iyo pa de, kandidato ayo. Siya namin kandidato si Mading Lilian eh. Basta na pa dita. Pagkarampanyahan na pa de, padaranta ka dyan kibarato sa ng proposal. padaranta ka dyan kibarato sa ng plugging. Barato sa na pa de. So barato sa na. Sa pagpadihon, medyo may diskwento. Lilian Ramirez, former city councilor. Yan. Ayo. Sain kita sa 29 kay ninong mo. Ay, dahil man po ki-imbitasyon. Bongga baka kay may ay nako, kadakol ganto pada. Holiday po ba sa 29? Yes, holiday po, special non-working holiday. Yan, ha? Tabi, iyo pa de. Okay, ako, paring Olive, marina agad tabi sa imo. Si Mading Lilian. Basta na padarang ko si Mading Lilian kibarato sa nang sigil sa sayang advertisement. Alright. Sige, Pading, Olive, and Mading Lilian Ramirez. Good morning, tabi sa Orosay. Good morning, Jomar. Ano ang latest na mga pangyayari dyan? Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Come in, Jomar. Good morning. Salamat, VP Henry. Good morning sa mga parantabay sa Banuaan kan Santo Domingo, arestado kan Santo Domingo PNP ang sarong delivery rider dahil sa pinagampang kaining kaso sa korte na qualified theft. Ang suspect na arestar kanakalis na Sabado matapos na iserbi kan Santo Domingo PNP ang warrant of arrest na ipinluwas kang korte kontra sa sarong lalaki na taga-barangay Bagong San Isidro, Santo Domingo, Albay, 45 anyos sa ini, igwang living partner as in delivery rider. So dahil naman nakapangiskapar pa ang suspect kang iserbian warrant of arrest sa kasong qualified theft. Mientras tanto sa Banuaan kan Malinaw, arestado man kan Malinaw PNP sa sarong drug by bust operation. Ang sarong lalaki man na nakipag-transaction sa Sainda para makapagpabakal ni droga. Ang suspect sarong lalaking taga-barangay Purok 5, taga-Purok 5, Barangay Estancia, Malinaw, Albay. Susug sa impormasyon kan Malinaw PNP, alas 9 ang banggi ka nakalis na Sabado, kanikasan nindan drug by bust operation kung sa sarong sa siya kung pinagtutubudan na siya bu ang nakumpiskar ninda sa suspect katukal kan 1,000 pesos na drug by bust money. Apwera kaya o ang naunambita na droga iyo ang tigkakarkulong na sa sarong gramo ang pisada asin nagkakantidad nin 6,800 pesos. Yan BP Henry and magdagdag na bareta, Jomar Pian, DCGB. Salamat, Tabi. Pade. Salamat, Jomar, sa report. Approve na kan DSWD as in LGU tupad na baga. Okay. tupad pala. Pangyari, tupada. Okay. Thank you, Kuya Tony, mga bareta, mga tugang masunod na.
Makalipas lang kan mga patalastas. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Thank you kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking pigro na. Kagapay for more than 30 pigro lucky years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified Guapig. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigro lang. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Sabi ni Dr. Raul Bendian, happy birthday po kay Mrs. Joanne Oliva D. Kang Orosite High School. Yan. Ma'am Oliva, Ma'am Joanne Oliva D. Happy birthday po. Good morning sa mga taga Orosite High School. Alas 6 G's ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang, aldaw ngunyan na Lunes, Enero 27. Headlines kan mga bareta. Importansya kan pagpadara kan aki sa doktor o pediatrician para sa regular check-up ipinaliwanag nin sarong eksperto. Kaso kan dengue sa probinsya kan Albay uminabot nin 25. Malacanang, Piglinaw, nabako national holiday ang Enero 27. 13.2 milyon na Filipino pinagkokonsiderar na ang sadirnindang TO sigon sa Okta Research. Sa ibang nasyon, Hamas pinalibre ang 4 na bihag na babaeng soldados kan Israel katrokis kan 20 Palestinong preso. Business News, Department of Agriculture posibleng magtalaan nin maximum retail price sa produktong urig kapag nagpadagos ang pagitaas kan presyo kani. Mga eksperto sa salud hinagad sa publiko na preventaran ang oral diseases. Detalyes mga tugang kan mga bareta nyato ngunyan sa lado lokal. Importanteng maray na ang nagdadara o pagdara sa mga doktor o
o pediatrician ang mga aki, partikular na ang mga umboy para sa regular na check-up as in mahiling ang development kaini. Inan sinabi ni Dr. Jacqueline Espinola, diplomate kan Philippine Pediatric Society Bicol Chapter sa programang Radyo Klinika kung saan sa pagi kan check-up, mahiling akan mga doktor kung normal o kung may problema ang pagtalubo kay ni. Dapat man ang masabutan kan mga magurang as in guardians ang mga milestones kan aki kada bulan para madeterminaran kung nababagay ini sa sendang edad o kung kaipuhan ining asistensya nin mga eksperto sa child development. Tinawanin doon ni Dr. Espinola na ang kada edad kan aki may kanya-kanyang primitive reflexes, motor rotting as in sucking reflexes. Sa edad na 3 hanggang 4 na bulan, dapat ang mga aki iyoan iguanan nila sa sabi naribok o ano man ang mga simpleng boses na nagpuon na magkaigwanin ngipon sa bulan na o sa mga 5 bulan sagkod 9 na bulan. Nakatindog na asin nakatukaw na nin solo sa edad na 12 bulan asin kon 2 anyos na dapat na nakakataram na ininin mga importanteng sentences. In kaso na daay magibok ang mga aki ang siring na aktibidad, dapat na makapagkonsulta sinda sa magkaligong espesyalista para maagapan asin masolusyonan nin atab. Mientras tanto, iba pa niya to na mga bareta, mga tugang, balikan ta po ang mensahe ni Dr. Espinola. Kung alam na natin yung normal, so may idea na tayo kung what is abnormal. Kung nakikita po natin na talagang may abnormality yung mga bata natin, we have to accept the fact na may abnormality. So that mabigyan po sila ng tamang attention. At isa lang po ang paalala ko, ang TV po at saka po yung mga gadget, hindi po sila dapat ginagawang yaya. Dapat po kasi communication, interaction po. Tingog ni Dr. Jacqueline Espinola, diplomate kan Philippine Pediatric Society sa Bicol Chapter. Malnutrition saro sa mga rason sa pagpursigi kan gobyerno probinsyal kan Albay as in DepEd sa milk feeding program sa mga eskwelahan kan Kamalig. Report kay Karen Ala. Ansa kan turong rason kung nata sige provincial tan Albay as in DepEd Albay ang milk feeding program partikularmente sa mga eskwelahan kan Kamalig Albay sa pakipag DCGB First District Board Member Sheena Marion Rubia de la Cruz. Ang rason nata kinonsiderar nindaan insigitang milk feeding program sa Kamalig dahil sa mga nasa 12,000 na mga malnourished na kaakian duman. Kung kaya, ang napagkasunduan na milk feeding program kan provincial as in DepEd Albay, nakasentro sa pag-address kan kaso nin malnutrition sa mga northern as in southern schools kan Kamalig. Katakod ka ini, pinuna naman kan nakaaging Enero 20 ang distribution sa mga eskwelahan kaining mga pasteurized milk. Mantang inaagahan na petsa 21, opisyal ng itig-distribuer ang gatas sa mga nasa 12,000 na mga kaakian sa mga norte asin sur na eskwelahan kan Kamalig bilang parte kaining napagkasunduan kan provincial asin DepEd Albay na milk feeding program sa mga estudyante kan Kamalig Albay. Karen Ala, DCGB News. Mientras tanto, uminabot sa 25 ang bilang kan mga nabiktima ng dengue sa probinsya kan Albay ngunya na bulan kan Enero. Sa impormasyon kan Albay Provincial Health Office, nasa 15 kaso ang narehistro sa Primer Distrito, 7 hali sa Tabaco City, mantang tigduruwa sa Malilipot, Santo Domingo, Malinaw asin Bakakay. Nasa 10 man ang narehistro sa Tercer Distrito kung sain 4 hali sa Ligao City, tigduwa sa Pulangi asin Uwas, mantang tigsaro man sa Ginobatan asin Libon. Sinabi kan opisina na ang mga kaso base sa datos kan pwedeng provincial o kan duwang provincial government o Albay managed hospitals na nairehistro magpon kang Enero sagkod Enero 1 sagkod 22 kan presenting bulan. Camellia Homes Management, warang aksyon sa supply nin tubig ipapaapod na ni Mayor
Alfredo Garbin Jr. Alarmario sa report. Aksyon, nabigahagad kan 370 mga homeowners sa Camellia Home Subdivision sa Barangay Puro sa supply ng tubig na nagkapirang bulan ng pinutulan kan Legazpi City Water District dahil dahil nakakapayad. Ngunyan na hapon, ipapapod na sinda ni Alcalde Pedro Garbin Jr. Susog sa impormasyon, may dakulang pagkakautang ang Camellia Homes sa LCWD kaya naputulan ng supply. Bayad man ang mga homeowners. Nagkampirang bulan ang nagtitirios ang mga residente digdi. Nakikiarok na sana sa San Isidro Canpuro. Ang iba nag-aagad sa mga pribadong supplier. Ang iba naman nagsasalod na sana sa oran. May mga pending ng reklamo ang Board of Directors kan Homeowners Association sa Camellia Homes Management. Alagad warang nangyayari. Kaya si Mayor Garbin makikioro na sa inda, posibleng anapan ininin mga violasyon kung padagos sa magamatagasan ng Camellia Homes na gumibon nin aksyon. Alarmario, DCGB. High value target natulak nin Shabu. Nadakop sa Kamaligalbay, sinangata na po nin kaso asin ipinagkomitir na sa Albay Provincial Jail. Jimmy nasalita sa report. Ipinag-committer na sa Albay Provincial Jail ang personang nadakop kanakaaging aldaw sa basta operation na nangyari sa may Bulangan Digdi sa Purok 3 Barangay Salugan Kamalig kung saan konsiderado ini na high value target kan PNP. Kung matatandaan ang nakumpiskar sa 37 anyos na sospechado maabot 3 kilos kan pigtutubudan na Shabu na minamontaran kantidad sa 5.1 million pesos. Nasilao din persona sa paginin bypass kung saan basado sa mga polis maray na natiklo ninda ang nasabing persona sa pagsabing ko nakawaga sa mga parokyano kaini ang nasabing mga ipinagbabawal na bulong dakul ang mabibiktimang mga users kaini. Kinasuhan na ini kan Kamalig PNP asinan subject pigtaong poder na yan sa Albay Provincial Jail. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Oras Pilipinas, 20, makalipas ang alas 6 nin pagkaaga. Mientras tanto, dagdag mga tugang na mga bareta hali po dyan sa luwas DSWD Bicol nagatudan nin tabang sa pamilyang naapektaran nin sulo sa Rawis Legazpi asin separado pang insidente sa Camarines Sur. Joshua Bino sa detalye. Maski Domingo, kasodma, Enero 26, nagatod ni na Emergenting Relief Assistance ang Department of Social Welfare and Development o DSWD Field Office 5 sa mga pamilyang naapektaran kan magkasiblag na insidente nin sulo sa Rawis, Legazpi City asin sa Iriga City sa probinsya kan Camarines Sur bilang tabang kan DSWD Bicol sa paagi kan sa indang Disaster Response Management Division o DRMD naghatod ni na asistensya ang nasabi ng ahensya sa mga apektadong pamilya kung saan ang kada pamilya nagresibi ni na tigduruwang kahon nin family food box sharing man nagkaperang mga non-food items partikular na mga hygiene kit, family kits, kitchen kit, sleeping kits, may sabay ng malong blankets, may collapsible water container, asin anom na litro nin maiinom na tubig. Kung matatandaan, kanakaaging Sabado, nangyari ang insidente nin sulo sa second floor kan Sarong-Harong, sa Purok 2 kan Barangay Rawis, Legazpi City, Siringman. 4 na harong man ang nadistroso kan nangyaring sulo sa Iriga City sa probinsya kan Camarines Sur. Total na kantidad kan asistensyang tinao kan DSWD Bicol, iyon puminakol man sa 60,000 pesos. At sinapwera kayo ni nakatalaan pang magdisibi ang mga apektadong pamilya ng tig 10,000 pesos na financial assistance sa pagitan assistance to individuals in crisis situation o IX program kan DSWD Digdi sa Bicol. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB.
Mga tugang padagos kita ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Most wanted person sa probinsya arestado na sa Bakakay o arestado kan Bakakay Police. Report kay Jomar Bien. Arestar kasudma kan Bakakay PNP ang pinagkukonsiderar na most wanted person sa probinsya kan Albay. Sa impormasyon na nakuha kan DCGB News sa Bakakay Police sa indang na arestar ang sarong lalaki na may kasong parricide. Kasudma bandang alas 11 ang pagkaudto sa Barangay 3 kan Bakakay Albay. Susog sa impormasyon na ini ang konsideradong provincial most wanted person na daing piyansang rekomendado ang korte sa kaso niya ini. Ang warrant of arrest sa indang insinirbi matapos na ma-receive ninda ini hali sa opisina ni Presiding Judge Honorable Luella Tindugan Roth sa kang RTC Branch 15, Branch 16, digdi sa Tabaco City. Tuyong daipig paluwas ka na Bakakay PNP ang detalye kan kasong parricide na ini kan suspect dahil daw sa proteksyon kan pamilyasin kan suspect. Ang parricide paliwanag ka na Bakakay PNP iyo ang kaso na pagadan sa kamiyembro kan pamilya arog kan magurang, aki, agom, lolo, mga makuapo asin iba pang mga ascendants descendants kang suspect. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. 24 minutos makalipas ang alas 6 ni Naga. Mga bareta sa lado nasyonal. Makalipas lang po kay ni. GB News Express. News Express. GB News Express. Ito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurong, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. Kabayanin kita! Sa barangay, ako namang magbibigay. Kabayan tayo! Kabayan kita! Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, si Consi JP handang magserbi. Con si JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee. Tinatabangan niya gabo si JP Lee. Para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Con si JP Lee, handang magserbi. Con si JP Lee, handang magserbi. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Adrian Salceda, Adrian Salceda.
sa to padabata. Yan an sa tong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. GB News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta sa Lado Nacional. Piglinaw po kan Malacanang na bako national holiday ang Enero 27 na aldaw kan pagiramdom kan Filipino community sa Al-Isra wal Mira o Night Journey and Ascension ni Prophet Muhammad. Sa sarong pahayag, sinabi ng Executive Secretary Lucas Bersamin na sakop sa nakanasabing holiday ang bangsa Moro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM as in iba pang Muslim area sa iraram kan Muslim Code. Pwede man na mag-absent sa trabaho ang mga Muslims na nag-istar sa mga lugar na bako sakop kang holiday arog kan Metro Manila. Pinagkakarkulong na sa 13.2 milyon umaabot sa 50% kan pamilyang Filipino ang may kukonsiderar na sa indang sadiri o tios durante kan ultimong parte kan taon 2024 sigon sa tugon ng masa survey kan Okta Research. Ang nasabing numero mas halangkaw kumpara sa nahirehistrong 43% o 11.13 milyon na Filipino kan third quarter kanasabing kanakaaging taon. Katakod kaini nagitaas manin 16% o 4.2 milyon na pamilyang Pilipino ang nagsapanin involuntary hunger o pagkagutom. Nagluluwas na sa survey na nasa 46% o 12.9 milyon kan mga pamilya sa nasyon ang pinagkukonsidera na sa indang sadiri na food poor kan fourth quarter kan 2024. Mas halangkaw ini kumpara sa 42% kan o sobra sa 11 milyon na pamilyang narehistro kan third quarter kanasabing taon. Ginibo ang survey sa 1,200 na respondents na may edad na 18 anyos paitaas kan bulan ni Nobyembre 2024. Padagos kita mga tugang sa mga darakulang bareta kasabay po sa 700 na super health centers na padagos na isinusulong ni Senate Health Committee Chairman Senador Bongo sa mga Super Health Center ang pinag-inauguraran kanakaaging simana na may katuyuhan na dahil pagpadipisilan ang mga pasyente sa mga laharayong lugar laro na sa lugar kan mga nagitios sa panginot kan ni Senador Bongo. Pinag-inauguraran kaini ang Super Health Center kan Sabado sa Banwaan kan Mamburao sa Occidental Mindoro. Ang Super Health Center iyo ang fasilidad na maipapareho sa medium-sized na polyclinic. Imbes na magbayad pasiring sa mga syudad, inilipat ini sa medical services sa residentes sa mga hayong mga lugar. Sigon kay Senador Bongo, padagos ang pagsulong para pagkakaigwakan Super Health Center sa mga lugar sa nasyon. Paliwanag kan Senador na sarong elemento na matibay ang healthcare system sa nasyon kung madali, makaskas asin abot kaya ang serbisyong medikal para sa mga nagtitios. Kasabay mandigdi ang sunod-sunod na pagbukas kan mga super health center sa nasyon na yung mismo ang pinaggiramdom asin pinagrani kang senador sa mga pasyente. Sa datos kan Department of Health, igwanin 15 million Filipinos ang natabangan na kan malasakit centers. Iba pa niya to na mga bareta, mga tugang nangako po ang NEDA o National Economic Development Authority nagigibuhon pa kaining mas inklusibo ang pagrambong kan ekonomiya. Sigon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, day dapat na maging kampante ang gobyerno apisar kan nakamtan kaini
an para sa ekonomiya sa taon 2024. Padago sa pigusulong kang NEDA ang Social Economic Transformation mantang nakipagtrabangan naman ini sa Kongreso para sa prioridad kaini. Siniguro man kan sekretary ang suporta kan fiscal programs asin pang institutionalize sa legal monitoring, evaluation, integration sa budgeting, planning asin investment programming. Target mga tugang kan Commission on Elections o COMELEC na makapag-imprenta nin 1.5 milyon na balota kada aldaw poon ngunya na Lunes, Enero 27. Sigon kay COMELEC Chairman George Edwin Garcia, nababalo nindang bukudon ang mga nawarang aldaw kan pag-imprenta dahil sa restraining order na ipinaluwas kan Korte Suprema. Gagamito na nindan gabos na printers kang National Printing Office asin duwang bagong Miro machines para masimbagan ang sobra sa 1 milyon na production capacity. Inot nang sinabi kan Paul Body Chief na isinulong ngunya na Lunes o isinibog ngunya na Lunes ang pagkapadagos kan pag-imprenta dahil kay puha ng pakarayon ang database kan mga kandidato asin mabilog nin bagong ballot boxes. Bareta sa ibang nasyon, makalipas lang kaini alas 6:33 po ni Naga. GB News Express. GB News Express. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigro na. Kagapay for more than 30 Pigro lucky years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified Guapig. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigro lang. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite Sagmi, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yeah,
sa Ligaspi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligas Peño, Sararo kita Ismail, always na Ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, pinalibre po kan Hamas ang 4 na bihag na babaeng soldados na Israeli bilang katrokes kan 200 na Palestinian na preso. Susog sa sarong ceasefire agreement na may kamautan na tapuson ang 15 bulan na gyera sa Gaza. Ang mga soldados iyo Sinda Karina Ariev, Daniela Gilbua, Naama Levi asin Liri Albag. Ang 4 na ini nakaristino sa sarong observatory post sa Gaza asin dinokot kan Hamas fighters kan panahon nin pag-atake kan grupo kang Israel kan Oktubre 7, 2023. Sigun pa sa military, sa giraray nindang nakaibahan ang sa indang pamilya asin dinaraman sinda sa ospital sa Central Israel. Sigun sa Israeli Health Ministry, mientras nalunad man nin sarong bus ang Palestinian prisoner paluwas sa Israeli offer military prison pagkatapos mapalibre ang mga hostages. Sigon sa prison service kang Israel, nasa 200 na preso ang pinalibre kaibahan ng mga ini ang mga convicted militants na nagserbi nin habang buhay na pagkakapreso ang sentensya dahil sa indang pagkambildo sa pag-atake na guminadanin dinodesinang tawo o dinosenang tawo sigon sa listahan na ipublikar kan Hamas. Maabot man sa 70 ang i-deport sa Egypt. Si 16 ang pinadara sa Gaza asin ang natatadang mga preso iluluwas sa West Bank sigon sa Palestinian officials. Business News. Mga tugang, panagos ang pagtalaan po o posibleng magtalaan ang Department of Agriculture nin Maximum Suggested Retail Price o MSRP sa mga presyo kan produktong urig sa mga panginot na saudan kung panagos na maitaas ang presyo kan mga ini. Matapos magkondukta nin inspection sa mga merkado, ang mga opisyal kang DA asin nahiling ninda na nag-itaas ang gap sa pagultanan kan farm gate prices asin retail prices. Ang pabakal sa mga buhay na urig nasa pagultanan kan 220 sa 240 kilos kada kilo, mantang ang retail prices man nasa 380 sa 420 ang kada kilo. Sigon kay Agriculture Secretary Francisco Chula Auril Jr. na ang pagtalaan ni MSRP sa nasabing produkto tanganing maibitaran ang profiteering o overpricing sa mga saudan. Dagdag pa ni Laurel na natalaan man ang sa indang departamento din MSRP kapag nahiling na pamanggiraray ini nin pangangaipo asin baka ordinaryong mga margins kan mga retailers halangkaw ang posibilidad na ang pag-anunsyo kay ini. Mientras sa nahiling man na dahil kan mga retailers ang naging mga kaso ng African Swine Fever o ASF sa nasyon na nagpapadago sa pagitaas kan presyo kan nasabing produkto, pero tulos man na kinontra ng Secretary Laurel ang nasabing padagos o sa pagkasabing padagos ang sa indang pigigibong mga espersos para epektibo ang mga pagbakuna sa mga apektado pang lugar, kaya dapat na mahadit ang publiko. Sa ngunyan, mas hababa ang aumento kan mga apektadong lugar kan ESF kumpara kan nakaaging taon. Gikan sa 200 na apektadong barangay, nasa 133 na sa naini base sa naging datos kan update kan ahensya. Health news, mga tugang, aramon tanaw ang mga pahayag kan mga eksperto may kinaraman sa pagpreventar kang oral diseases. Detalye kayan kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. May 4 na pinakang typical na oral health condition sigon sa World Health Organization o WHO. Ang mga ini ang tooth decay, gum disease, tooth loss, as in oral cancers. Alagad sigon sa mga eksperto sa salud na maswerte dahil kadaklang ka mga kaso preventable as in nabubulong sa saydang early stages.
Kasabay kini pinaluwas kan WHO ang mga lakdang para mapugulan ang oral diseases ang mga ini. Iyan mga minasunod, oral daw na pagsipilyo ng fluoride toothpaste, paglimitar sa pagkonsumo ng free sugar, pagpondo sa paninigarilyo o anuman na forma ng tabako, asin pagbawas sa pagkonsumo ng alak. Health News from Newsbase, Mardila, Jai Iba. Dumang kita mga tugang sa pag-asa, kasabay po si Ariel Zamudio sa latest na kamugtakan kan sa tuyang panahon. Try na aga po para po sa tuyong weather forecast niya na Lunes. Pagkatapos pa man nakaka-apekto sa bilog na Luzon ang Duros Amihan o Northeast Monsoon. Samantalang easterlies ang nakaka-apekto man sa natatadang partekan sa tuyang nasyon. Sa Kabikulan, dahil man sa Duros Amihan, nilalauman man ang bagya hanggang sa minsan na panganoro na kalangitan, pasinyaw naman ang tsansa ng mga pulo-pulong maluyang pag-uran. Katamtaman hanggang sa makusog na doros na hali sa norteng sirangan na ang mamamatian na may katamtaman hanggang sa maalo na kadagatan. Tinatayang agwat ng temperatura ngunyan na maghapon sa bilog ng Kabikulan, po 22 hanggang 31 ang taas kang Celsius. Ang saldang, masirang alas 6:12 ngunyan aga, masunod pa dyan alas 5:44 nin hapon. Alidigi sa University Pag-asa, Ariel Zamudio. Mga tugang iyang pandetalyes kan mga darakulang bareta, sinurat po sa Newsbase ni News Director Mardy La Cruz. Katuwang po si Jenny Balyaran asin Angel Mustasa, siring man ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Sendong na dangogan GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Angat ang lahat, akubado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa tong malalauman sa pagserbisyo. Programang salud asin pang turismo. Programa kang test, asin mga ayuda. Infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para sigat ay mahugudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda, kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Numero uno, tulad mo. Drink responsibly. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Tama, baby girl. Good morning, baby girl. Yan. Okay, sige po. Sandali lang. Ang mga helang kang atay. Arog kan fatty liver disease. Arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis. Mga helang yan na darakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi magbabago. Tanganing mga tay, dapat po nasabayan ng protection liver aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Mga tugang, ang Liver Aid Silimarin Capsule, igwa po yan kay Silimarin na hali sa herb, natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, antioxidant po na probadong epektibo sa pagtaunin proteksyon sa oral na pag-inom kang Liver Aid. Pwedeng mapubuasan o danyos kang atay. Epektibo man ini, asin nakakatabang man sa pagpugol kan paghubag kini. May bisyo man wala, mahilig man uminom o dahi, mas maray po na sabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tamang atay, mas enjoy sa pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na sa baskog na atay. Dapat man talagang mag-Liver Aid. Para po naman sa mga liver lovers, mga tugang 14, bago po magapot ang alas 7 din aga. Ukudadaw
nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Si Isay daw ini. Saro da tabing barangay official. Ditan pang ireklamo sa barangay nin sarong boarding house. Kan saro da tabing landlady nin sarong boarding house. Siguro baka rin nagbabayad. Ano? Sisay daw ano nagbabayad. Payari, ramon ta daw inita nata ireklamo nin sa landlady ang saro tabing barangay official. Joshua. Good morning, Joshua. Good morning, Lipe. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Good morning kay Sir Freud Tena, Kandiped Albay. Iyo, pero may nagantabay sa tuya. Ang halang ka na lalaki, poging lalaki. Pero na ka umagitsay mo? Kung bako, ako saling, kung bako kami magkaumagin, magkapareho. Basta yung iling ko, kung bako kami magkaumagin, gari magkapuro pareho kaming dua. Pwede. Pwede. Di ba? Pag mga haralang ko, baga mga kuhan, mga kamuryahon. Scouter. Ano? Mga scouter. Galing nga mga scouter. Kabit kan si Scouter Froy Lantina. Galing nga madamay na naman kita dyan. Ano nangyari? Sisay daw inay. Makuliton. Sarok na naman na barangay official. Dit pang ipabarangay. Kan sarong landlady in boarding house. Ang boarding house na ini. Yaon sa Balyong barangay. Digdi daan nag-star ang pigsasabing bata-bata na official. Okay. Kude. Okay. Nata man kaya ta kunhain sa pagururang sa kanagharanap kaan. Nata man daw ta pag nata daw kunhain sa dahil ko ta lugod nag-agom. Kung iyo man sa ng plano sa buhay. Di ba? Tama. Paano man na mga saralao ng filosofiya sa buhay? Crash lang. Crash lang ko ta pwede na. Pero nga ni para maski crush, ikaw ay nagkakasala ng pangangalo niya. Iyo, correct. Pero pag tumingin ka daw ng pagnanasa, pero pag wala man. Ay, okay, sige. Kude, kan huminali sa babae. Duman sa boarding house. Dulpe ang nabayaan na utang. Ano ba yan? Ano maray doon na music sa araw ka? Ano? Baka mag-text naman sa mga parantabay. Tako ano maray na music para dyan. Sige daw. I-text daw. Ako na maray. Si Ronald eh. Anong mga maray na music daw sa mga araw ka na pangyayari? Anong big arkila, Joshua? Boarding house, apartment? Boarding house na solo. Boarding house na solo? Oo. Saan? Diyan sa may Arane? Medyo malapit lang ini. Pero so, barangay ni official, medyo malayo-layo. Anong karahayan kung solo ka sa boarding house ang gari adbentahe? Siyempre, mahimbing ang tulog mo sa gabi. Wala kang ibang kasama. Okay. Ano marin na boarding house? So, pwedeng bisitahon o dahil bawal magbisita? May mga boarding house bagang bawal ang bisita? Oo, igwa talaga. Igwa man talagang bawal ang bisita. Iyo baga,
Okay. Mas mara itong bawal ang bisita. Tama ka dyan. Sa luwas na lang titagbo. Di ka na kayo magdidingata. Alatod ba ko dyan sa kanto? Di nabayadan ni... Sino nagbabayad kang boarding house? Bayad sa boarding house. Bayad? Kundi, Okay. Oo. may iba pang mga utang. Okay. Nataman, alimbawa, sino nagbabayad kaan? Kang huminali sa babae, Oo. ang ipigturo ng mabayad, tangaran ni opisyal. Ipinangaran. Oho. Ay, pangyari sa maabaka. Paano ka Ano na? siya? Ano nga po kayo sa utang? So, co-worker? Garantor. Garantor gayon. Ang apod kaan. Siyang garantor. Natato siya nagagarantor. Tingnan ang bata-bata. Yung man, pati pala ng pigagarantiya na di. Kung nagkataon pala ngaya, na nag-Portuguer, sulang lady, nakulang barita sa blatter. Bombastic man si barangay official, ano? Sarong barangay official. Barangay Nireklamo, official. asin pinabarangay. Ito na pangulan sulan, lady. Parito na pagulan. Isang para bayad kang boarding house. Si sir. So, ibang charges ay papalan. Oho. Okay man palan. Untay man palan sa monthly, ano? Untay mo sa monthly. Oh. Kundi din pagkaisi, na iba pa pala ng mga utang si girl. Siguro, titiks kayo dyan, no? Ngaya, ano nga daw ang padik ngaya, babe? Pwede ngaya charge ko sa imong kwandigdi. Alas, may bagkang dai. Ay, ngaya, pasensya na takulang ang budget, ha? Aram-lumon mo. Aram kong harang nido, dyan unta ka. Dyan unta ka sa harang nindo. Paglema ko tinawanan. Hindi. Ikaw, hindi ka ka makarawan. Ganda ka naman Wala yun. man na. Ha? Maski magandang budget, Oo. pag sinabing utangon mo na ngaya, tiwala ma. Sige na mo na ngaya lubot. Iyo man ang dadi. Iyo man ang ga. Di ko ka-relate kan mga araw ka na bagay wari. Maluya ko dan. Kakul kaya ang kwarta. Oh, ano na settle ito? Ang istorya kaya, si babae, bigla na sa nang luminaya, so na-extra na boarding house. Oh. Tang chika, nagkabulagan, buda si opisyal. Kundi sulat lady, mainit naman ang payo. Tas si girl, gulpi ang binayaan na utang. Okay. Kanpig sisingil na. Ang itinuro na mabayad. Puto ngaya si Kwan, si opisyal. Ay salbata ng pangyayari sa maabaka. Si opisyal, siyempre, dito, no choice, kundi magbayad. Iyo man ang gada, no? Alangan man, iyo pa maging rason sa pagkaraot kan pangaran. I hate to see you go. But have a good time. Nangyari sa maoraro. Kaya, sabi kan mga tambay, ang leksyon, kung ihaharong ang sambay, dapat siguraduhon na bako para utang. Iyo man ang gada. Salayan? Mali. Maski na rin nila gadang pwede maging tama. Diba? Dapat sa kwan sana. Garang empait, gari kwan sana so gari. One fly sana. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. Wag pong gagayahin yan. Iyan po ay masama. Oha. Good wa, siguro. Ano ba yan? Bato-bato sa langit, ang tamaan, huwag magagalit. Iyan po ay konsuelo man lang, digdi po sa morning hearing. Bukudado nindo. Hello, amigo.
Po. Leksyon tabit yan duman sa sa may tagsadiritan boarding house. Na? Dapat, bagay niya ipagtarog sa hotel Iyo man ang gada, no? na pwede i-charge sa room. Iyo man ang gada, di. Dapat no charging. Oh. Leksyon yan duman sa para pautang. Igawan palang kileksyon sa mga landlady sa di. Iyo tabit dapat. Kaya riba dapat yan eh. Dapat may test na in situ naman nila. Oh, iyo man ang ako ni charge mo pag guminali tapos Iyo ba tabit? sa tubig kuryente migo, ano suggestion mo? Tadalin bagang bill kaan. Sunod ako ta garo niya ako ang mga mindset kan mga chichi. Kabisado mo. Lato santa ka. Sabi mo kasi bagong harap kong yan harap nito. Yung kabisadoon mo talaga eh. Pero may Stoy. Sige na, kumapi ka na, kapehin na, kape. May saro lang tabi ako Oh. abot. Dahil ko lang actually nadangog ko sa mga tambay man. Ano da? Pero kung totoo ini dako lang concern. Oo. Kasi may sarudang instance na may pasahero pasiring sa biya. Biya. Sa Daraga Sentro. BIA. Oo. Hali sa Daraga. Siningil dagang tricycle 500. Grabe man. Dahil ko lang sabi, sure, tanadangog ko lang sa mga tambay. Grabe man. So, siguro sabi ko, kung totoo yan, dapat maimbestigahan man yan. Dahil ko naman si Sir pwede mag-imbestiga kaya. Tadakula ako ng epekto. Iyo, kung nataman ta nag-tricycle pa siya, pwede mas nag-grab doon o taxi. Kung naroon ka ng kantidad. Kung halimbawa, may abi pinag-iidali. Iyo man ang gada, no? Ako yun. Iyo man ang gada. Tama dyan. Yan siguro, dapat siguro, it's time na magkaag na ki. So, taripa dyan sa airport, nakakaag yan from Daragat Via, Pirangaya. Iyo man ang gada. From Legazpi, kumatricycle. Iyo, dapat yun, may fare matrix dyan. Diba? Iyo, tabi. May fare matrix, oh. Nakakaag duman, kung saan pwede magreklamo duman sa airport mismo. Yes. Very good. Nakaling ako kampare, nakaling ako kaiyan sa Mactan International Airport. Mareklamo ka, etc. Pero sa ito kuya, gari kulang kay araw ka na, no? Ha? Dapat siguro. Oh. Dapat may medium kaiyan kung paano eh. Yes. Aram Oh. dapat kan sa pasahero kung mga nabibiktimang araw kaiyan. Okay. Kasi paano, dakula na naman na bako ng probinsya na kan Albayan. Iyo baga. Legazpi Daraga. Iyo baga. Diba? I mean, Bicol International Airport yan. Ngaran ang epekto kan buong Bicol eh. Yes. Oho. Sige, tayo pa-aram tabi ko ha. Ipa-follow up ta? Sige, tabi. Thank you. Sige, thank you. Alright. Mga tugang, salamat kan sa rong pagkantabay. Mabalik po ako 7:30 sa programa nga napot sa DCGB. Goodbye! God is good all the time. Ulok sana. God is good all the time. Goodbye, mabuhay. You do something to me that I can't explain. Thank you, Kong Joey Sans.